ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agluto kanto iti kanon dagiti agmula iti bangkag. Manumanen a tao ti ilutuan, nanang. Saan ko nga mo no manudang umay agmula? Umay kanto mangyag iti danom, ang mga no adda makainom. Day tamanen umay mamalon iti danom. Anya nga rod ngay, sikat ti adda dito'y balay, iso as sikat ti mamalon. Hay, nagrigat ti biyag ti balasang iti away. Agluto iti kanan ti agmula. Mamalon iti nagtrabaho iti bangkag. Aglaba iti karayan. Apay akas ta ti saom, anya ti kayat mo. Ha, nagmadi ti biyag dito'y away. Kayat ko ti mapan iti syudad. Syudad kunam. Di ka kadi mabutang iti ibagbagada nga adda kanu soldado kan rebelde iti syudad. Italaan siguro ngam awan tunday tananang. Kunak mi siya klaang ti aglaba dito'y karayan. Adda kamit gayam dito'y karayan nga aglablaba, Melba. Nasapaak, tanapudot ti agsampay no nangaton di init. Di ka kadi masikuran iti biyag dito'y away? Apoy ko mamasikuranak. Dito'y taanayanak. Dito'y tamat ngagnag. Di mo kadi kayat ti mapanmat ijay syudad? Intag trabaho ijan. Barang adda makasirpat kada taga syudad. Ha? Kayat mo asawan? Agbirok ka iti mga sawa kan kay di syudad? Saan matkit di? Ngam no adda mailawan at taga syudad. Apay kat din asaan ngay? Ado ka numot ti rebelde ita iti syudad. Iso ngay madumot ti soldado. Anya kung matikabutan mo. Soldado kan rebelde ti Agrinupa. Saan ada tayo? Oh, nakaumay ka mat friend. Anya ka diti may paiko kan ka. Awisan ka, tamapantay jay syudad. Syudad? Anya ko mati aramidan ta ijay. Inta ang birok iti trabaho ta. Nagmaditag yan dito'y away. Apay ko maamadi ako nam. Narigat iti syudad. Gatangam amin. Nagbasit asiled. Nagnin na ti abang. Ngam no da trabaho ta, ang sweldo ta. Ngam dito'y, awan sweldo ta. Agpanunutakpay. Kan agpakadaakpay kadagiti dadakkel ko no anya ti kunada. Ipalawag mo kadakwada nga agsweldo ka, no addan trabaho ta ijay. Apay nga gimimpaki ka. Saan ka diya saan ka pinalubusan, taado ka no timakan nigid nga da ijay syudad. Nanang, may saak a sibilyan. Didak an-anuan dagiti rebelde, wenno soldado. Natangken na talaga ti ulom. Kasano, no kasla ijay maraway nga da mapasama ka rinupak. No addaman mapasamak arinupak, agawidak dito'y nanang. Apay mo't nagsadot ka dito'y away. Kasla saan ka taga-away? Kay kayat ko ijay syudad, nanang. Mano atawan anagyanak dito'y away. Dito'y away, uray awan kwartam, agbiag ka, tado ti maala, abulong amadengdang. Ijay syudad ngay, ada ka dilibre jay. Hello friend, nakaawag ka mat. Nakaimpake akon, sika ngay. Madamapay laang timpake. Nagsapa ka matten. Una, tapno masapa ta makadanon ijay syudad. Barang addapay ijay amamok. Pumanaw nga minan. Kat sublaten ta tisilid nga abangan na. Naawan masarakan ta at trabaho ta ijay. Agawid akmat laang dito'y away. Saan ta nga agawid adagos? Awan pa panan na, no di makasarak tantumat lang iti trabaho ta. Ay, noon niya launay nga minti pangayatam iti syudad. Ay, nauma akong dito'y away. Barang makasarak kak iti pagswertyan igay syudad. Kas kumaitian niya. Barang adda makasirpat kanyak at taga syudad. Ha? Nga ta? Dito'y kalyelapu-lapu tinakakitaan da iti rebelde. Isungagannad kayo. Yes, sir. At da kami akanayon iti likodan nyo. Bantayan tayo dagiti namnamaan tayo asarkan, kan paglamanganda. Yes, sir. Kaslawan manan ni Diego. Napanan na kadimanan. Ni,
Awan mat nga kweso, sir. Ang mga no simyasi, idi munag tayo dito'y kalye lapo-lapo. Nagloko na, Diego. Nabayag akayat na ti agbalin a platoon leader. Ngam di namat saysayaatan ti aramid na. Bayan nyo, sir. At danto inton madamdama dayjay. At datang dito syudad, inta ijay kalye lapo-lapo. Ijay ti boarding house ti gayem ko. Sigurado ka di nga dabakan ti ijay? Pumanaw di gayem ko, taagawid ijay lugar da. Mabakan dyan ka no ti silad na. Inta nga ruden, ang mga no da makauna. Binilin ko di gayem ko, at atatimang sublat iti silad na. Amamom ka di ti landlady? Nakita, hindi na panak pimasyar iti na minsan iti gayem ko. Ay, nasayaat nga rod no kasta. Napanan ka di balasang mo, kantigayim na abalasang. Mapanda ka no agbirok iti trabaho da ijay syudad. Di da ka di mabuteng amapan ijay syudad. Saan ka di anagulo itan ijay? Day tati imbaga ti kabagyak nga adda ijay syudad. Linapdak ngam dinak matintaltalag. Agbirok ka no iti napintas agasat nga ijay syudad. Ay, ang mga no imbis amayat agasat, ngam gasat amalas ti masapulan na ijay. Kaadwan na ti agtutubo ang maisagmak ijay. Saan kumamat Takasimat ti anak ko. Mapan ka kadimat ijay? Una, ngam apagbiitak laan. Saan ka di alinapdam ti anak mo ako nam? Wen nga road. Ngam impapilit naman tinagpasyudad. Ay, kaadwan na ngamin amang ipapilit iti kaykayat na kat maisagmak. Nakapanaw ka din ti gayem ko, nana? Kapampanaw na, tagdardaras ka now. Da kayo ka di timbaga na sumublat iti pinanawan na asiled. Wala na. Nagtulag kami ngamin ano pumanaw. Da kami iti gayem ko ti sumukat. Sige balasang ko. Inkay kitaan ti siled do kayat yo. Nakita ko, nana. Taimayak idi addapay ti gayem ko. Kasta ka de. Malaing kayo nga rudan. Taitarimaan yon dagiti gargarot yo ijay. Agyaman kami, nana. O sige, in kami nga rudan. Ay mabit man laang balasang ko. Estudyante kayo ka de. Saan, nana? Agbirok kami iti trabaho mi. Ay husto. Agbirbirok di kabsat ko iti servidora iti restaurant na. At dapay catering service na. Agpaiso ka din, nana? Sa dino abanda? Iti pungto daytoy akalye. Ada ka iluklukat a restaurant ijay. Sige, idisuta pa'y dagiti gargarot ta. Tayin takitaan di bagbagatilan lady. Ang mga nod na makauna. Sige, ibati tangarudan. Tamapanta iti imbaga ni nana si Lina. Si Lina gayam tinagantilan lady ta. Nagsingpot samatan niya. Kastamod ti ko na tigayim ko. Nalakakano akasarsarita. Sapay ko mga ron. Tadapay bakante iti bagbagana a restaurant. Sapay ko ma, tamaswertyan ta. Sapay ti kakaiso na akwartata. Kat intad na akas pauna iti boarding house. Imbagket di ata saan unay anangin na ti sinublat ta asiled ti gayam mo. Oh, Diego. Di matladawan ti asawam tikit kita am dita cellphone mo. No, da makita ka kayong ingas na iti destino tayo. Saan ko apakawanin? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Anya ko matibasol na, ta saan mo apakawanan ako nam? Tikayat ko asawan, masapol nga aglabas iti dakulap ko. Babaiyam? Anya ko ingay? Masapol nga iparano ti kinataar. Saan kumamatakas ta, Diego? Maasi ka mat kadag iti babae. Ubing ka ba eh? Ngem nagadun ti putot mo, apanay inauna. Sana bali Tay malada kanya kanataar. Ngem ti saludsod. Amin da ka di, kat ikikam iti sustento? Ako Jakmat na mo, ti ayanda. Iso nga uray ambisyon mo ti agbalin a platoon leader. Day ta ugalim ti manglaplaped. Ha? Naimbaglaangan. Tawan ti agreklamo kadag iti higher ups tayo. Anya ko ingay? Anya ti kayat mo asawan? Masapol nga iparano ti kinataar. Saan kumamatakas ta, Diego? Saan kumamatakas ta, Diego? Maasi ka mat kadag iti babae. Ubing ka ba eh? Ngem nagadun ti putot mo, apanay inauna. Sana bali Iso nga uray ambisyon mo ti agbalin a platoon leader. Day ta ugalim ti manglaplaped. Ha? Naimbaglaangan. Tawan ti agreklamo kadag iti higher ups tayo.
Nalawa magday ka restaurant. Imbag lakit din ta nakastrikta ka servidora. Agawaan ta ti mangpunas kadagiti lamisaan. Madamdama, ado kano ti umay mangan ditoy. Ada kano pa'y soldado nga umay mangan ditoy. Dakkel ka na ti sweldo ti soldado. Apay ko mano dakkel. Nariga ti biyag ti soldado. Kasla nakakali ti may saasaka na. Ngam, numaawanan gasat. Dakkel ti maala ti pamilya na. Ay, no siya, jak kayat ti mabalo adagos. Ngam no iso ti gasat. Awan mabalin. Ay, ada ko masoldado ang mailawan kanya. Ay, awan lak di mo sasawan. Daytan, ti kunada arupat kwarta. Uray anya ditan, basta adda magimulak no siya. Adama ito da break. Mabalin nyo ti Romual. Nga magsubli kayong tlaadagos dito kampo. Day tati ka na yung uray mi, sir. Ngam saan kayong agkambante. Agridam kayo latta. Tadi tayo amu dagiti kabusor. Tigagdanag, sir. Kanayon kami nakasagana. Sana basta agpasyar ti aramidin nyo. Agsipot kayo, kadagiti nakadidilaw titignay na. Wen, sir. Idaulwak dagiti kakadwak. Di kagdanag. Uy, makitam ka di dagiti umunod. Soldado man. Wen nga rod, nagtagi armas da. Manganda nga ta? Alangan mo may dalangag tugaw. Asitgak man dinatar. Damagak no anya ti order ta. Sige, tamapanak mo't iti ayan dagiti daduma. No manganda amin. Medyo ado ti serbian tayo. O di nasaya at tapno ado ti customer tayo. Makitam ka diti umasiti kapalasang dito ehenta na misan. Wow, nagpintas. Kursunalat. Pre, puwera ti kayong ingas ni bakit ko, ha? Saan ka di ngayong bagak? Ano kayong ingas ni bakit ko? Saan ko apakawanan? Ipabusoy mon kanyak. Tadamat tan asawang. Agaram tado, ha? Kat no sino ti kayat nakadata? Iso tinaswerte. Apay ngamin nga agaram kapaylaeng. Katadan asawang. Di ka nagdamag. Addetan. Sir, ato ti menubok. Oh! Dahito iti order ko. Ading anapintas. Da kayo, sir. Anyaman ti order yun. Agpada kami langan iti order, miss. Okay, sir. Sige nga, Rod. Ano sa nyo ba si ti aguray, ha? Ay, kaingas laon na iti asawak. Nagpintas. Kasyam kumamot day ta babae. Saan mo kumanga inayon kadag iti pinagsangit mon? Ipasigurado kan ka. Agtinagday ta babay kadag iti dakulap ko. Apay asabali ti isang mo? Napairdi may sa asoldado. Di ka sa umitay? Medyo nataangan mo. Amangan no ada asawa na. Sigurado nga ado ti kwartana day jay. Uray ado ti kwartana, no adda asawa na. Masapul nga agpraktikal tayo ita. Ha? Kayat mo, ti agbalin akabit, basta adda kwartana? Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Ambisyosa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta si madot ni Nicole iti trabaho iti away. Inawis na ni Melba agayim na, kat napanda iti syudad. Nakastrak da nga rod aka servidora iti restaurant. Iti sabali abangir, babaero ni Diego a soldado.
Idinto tanasingpat ni Cristobal. Naira na at inaidistinwan da asyudad, kat iti matla lugar apagtrab-trabahuan da ni Cole kan Melba. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sigurado nga ado ti kwartana dayjay. Uray ado ti kwartana, no addamat asawa na. Masapol nga ag-practical tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta da kwartana? No isa ti pakaginawaan iti rigat. Ngam saan kayo mo't unay amarigrigat Tadamat daga agam-gamulwan nyo. Ay, nagrigat nagtrabaho iti daga. Diyak maanusan. Ngam saan anasaya at nga agbalin ka akabit ti adda asawa na. Ay, nagadud itang akabit. Ngam basol dayta, tamay kaniwas iti lintag ti tao, kan lintag ti Diyos. Mabalin ka di man na rumor kami, sir. Nurumwar kayo, saan apasyar ti makagapo. Ingkay agwanawan iti ayan ti pagserkan nga aggapo iti ruwar. Wen, sir. Sana pali. Awan pa'y awag dagiti kakadwa iti ruwar. Masapul nga dalat takadwa ti tunggal maysa kada kayo. Awan ti agmay maysa, tagitay ammo ti mapasamak. Yes, sir. Awan unay ti umadayo. Masapul nga adda kayo, iti na ituding nga oras, nga kaaddayo ditoy. Uy, adamanin tinatayar a soldado. Asit gak adapos. Hoy, saan mo matunay ng ipadlaw magagaran ka nung makita mo umay dito'y restaurant? Inak matladamagan no anya ti order na. Nung madlaw matunay, agdardaras ka mang sabat. Awan dakis na, friend. Amo matan ti ambisyon ko. Ti agbalin at taga-syudad. Kasano no saan at taga-syudad day ta soldado. Kantay ko nakon, amangan no da asawa na. No adda asawa, adamat mistress. Ay, saan anasaya ti agbalin a mistress? Ikagumaak ti agbalin anasaya at a mistress. Tapno siyak to, ti kay-kayat na. Ha? Mapanak iti syudad. Kayat mo kadi mo ti sumurot kanyak. Anya ka ti aramidam ijay syudad. At dalamapan ko gatangan. Nalaklakang amin ijay ngam di tailay. Kas lamapan matlaeng at ajay ngay pagplitem. Ngam makapasyarak mat ijay. Di mo ka di mapankitaan ti anak mo. Mapanak to no da kwartak. Awan pa'y ngamin kwartak ita. Sa dino ka di abanda ti ayan ti boarding house da aya. Ijay kano kalye lapo-lapo. Diyak pa'y napnapan ijay. Ijay mo't abanda ti ayan ti kabagyak. Kasta ka ne. Sarong karak to ti anak ko. Inton adda kwartak. Talaga ka ding ipaypaysom nga arman ni Nicole as servidora? Mangkita man iti sa baling armam. Para kanyak lang ni Nicole. Saan ko man, bro? Kaasimot ni Nicole, kanti asawam. Apay kumakaasid Nagasat nakit di ata mairanod da iti kinataar ko. Ngam adun ababa iti naglabas kan ka. Nalipatam samatan. Adda batong balan iti dakulap ko no maipapan iti babae. Bro, para kanya kumalaangan ni Nicole. Di mo ka di madlawan na ragsak ni Nicole no makita nak. Sigurado akayat nak na jay, bro. Ang mga no si kugamanan, sa mo panawan. Saan siguro itan? Asawak to no adda tayo dito eh. Asawak mat ni Aida, into nagsubli tayo di lugar tayo. Kidawak man balasang ko, ano adda sa nga iliyo. Dito'y kumasalas, ti pang sa nga ilian nyo. Ay, wala na, matungpal ti pagayatan nyo. Ay, nasaya at nukasta. Nakita ngamin ni Nicole ang nagpastrot iti sa nga ili na iti silidyo. Sapay, soldado. Ibagak to day takan kwa na, nana. Saan abale, do kabagyan nyo. Ngam do saan yung am-am mo, narigatan. Di tay am mo, no anya ti adda iti panunot da. Pudnot ako na yun, nana. Kan saan nga amin a soldado, kat nasaya at ti kababalinda. Huwon balasang ko.
Iso asaan kayo nga agtalag adagos kadakwada. Imbaga ni Nana Selena, nga ijay kanusalas ti pangawatam iti sangaili. Kaya't nasawan, bantayan na kami iti sangaili. Di na kayo mat siguro bantayan. Nga may mayat ngamin nga agpaiso, no iti salas ti pang sangailyam, saan nga iti silidta. Istrikto ka bakit? Saan ka di nga imbaga di agnagan iti Chris nga umay nakapasyaran? Wan, ngam imbagak asan. Ni Diego ti kayat ko. Natataer. Ngam, kasla na singsingpot mo iti panagkitak ni Chris. Ngam nalaad mat nga rod. Saan ko ang kurso nada? Ngam, nasingsingpot. Saan apresko akas ka ni Diego? At ay bagakan ka. Ket pangasim, taidanon mo kini Nicole. Anya ka di dayjay. Apay asan asikat ti mangibaga. Kanayon mat ama kauna ngamin ni Diego, no umay kami ditoy. O sige, ibagam ta mga gak. Kat idanon konto kankwana, inton makaawid kamin iti dagusmi. Ibagam, asaan ko mga aglawan kini Diego? Adun ti putot ni Diego. Panay inauna. Kuna, kunket. Ngam, adda ka di legal nga asawa na? Adda. Aida tinagan na. Addan putot na kini Aida. Puwera dagiti putot na, iti agduduma a babae, iti amin apakay distinwan mi. Nataer ngamin ket, iso nga ado ti maayayo kankwana. Ngam saan nga amin anataer, ket makaayayo ti ugali na. Husto takunam, addamot na laad, amayat ti ugali na. Agpaysupay la ti atap ko nga adda asawa dayjay a Diego. Nakaamamat. Pamadakis dala siguro. Ay da kano nga rod tinagan ti asawa na. Adda kano putot na. Puwera pa'y dagiti putot na kadagiti nagduduma a babae. Damagag tuman kankwana. Masiguradok asaan apud no dagita. Sakbay apa isagmak ka, siguraduan pa'y ti amin. Ang mga no agpaysumot ti impadamag da kanyak. Aramidak mat ti amin. Tapno siyak ti pangipaayan na iti amin nga atensyon na. Lipatam kit din, tandan asawa na. Sayangan ano lipatak? Ay ayatak ni Diego, friend. Kayat mo asawan? Sinong bata mo? Saan pa'y matkit ni? Ngam awan papanan na, no di kasta. Oh, apay analiday ka. Ada ka di parikot, Chris? Indanon mo ka diti imbagakkan ka. Wan. Saan mat amamati ni Nicole? Kaawatan, nga agayat iti babaero agayem ko. Pag ko naamat nga agayat, No ti tao, kat di na makita ti madi nga aramid ti ay ayatan na. Kaawatan abulag daytoy, gapukan ayat. bayam, padasak abagbagaan ti gayam ko. Tapno saan ang maisagmak. Ti dumag iti pamagbaga, nasaya ti pagbanagan na. Kasano nga rod no di natong palon ti pamagbaga. Agbabawin to, ngem naladawan ti amin. Anya ti makunamitan, bro. Masigurado kasumbatan na ko ni Nicole. Ay, addaman nga rod pagsangita mon. Inton mayalis tayo ti destino. Kas kaman lang ng panawan iti murang mo. Unay katamang panawan iti mo rin. Ala, saan ka nga agliday? Adumat dita ti babae, ha? Nasingpat matkit din ni Melba, kan napintas. Ay, katarma mo na, bro. No di ka pa'y laggo na, iraman kon. Nalabas ka met. Apay ang nalabas ako na. Ibagbagak nga ro din nga gunay kan. No makita ti sa bali akadwa tayo. Ay sus, unaanda ka na. Naama, kan nasingpat ni Melba. Agreedam tayo. Adda nakalap ti intelligence, nga adda kanu nalimod a grupo dagiti rebelde. Anya ti kayat dagita rebelde. Bumban tayo sagat ida na, sir. Narigat mat abumbaan tayo latayda. Taado ti mairaman a sibilyan. At sagana tayo, no adda madlaw tayo ang nagtagi armas, siputan tayo ida. Ay, hindi tayo man nga ro din makadiskarte de balasang no kastoy. Agsipsipot tayo man yan iti kabusor. Dahil tati nakaibaunan tayo dito.
Saan ka tati dumeskarte iti balasan? Ni Sermet, pasit namin na kita. Saan ang naragsak ti lubong no awan ti kasta? Kasano nga ta? No agtutulag amin dagiti babay a linuklukom ket darupanda ka. Adayo ang mapasamak dayta, tadida agam mo. Sungbatan nakmata na, Nicole. Sungbatan mo ti idardarirag ko kan ka. Maikarim ka di adinak baybayan? Apay kumabaybayan ka ngay. Napudno ak unay kan ka. Damag ko kat adda ka nun asawam. Di mo papatsyan dayta. Apal dalahin. Adala na kailaw anak anang pikot kanyak. Ngamsaan ko nga ay ayatan. Apay nga rod anapututam no saan mo nga ay ayatan? Kuha, binarteknak. Kat dajay, dyan mo tinapasamak. Kasta ka di? Kat, ikasarnak ka di matlaang? Una, iti amin na simbahan. Basta sungbatan nak, ha? Mabalin ayamat ti kasta. Sinong bata mo, dayjay a Diego? Wen, da kami in friend. Ay, apay adi ka man lang nagpado, anang sungbat kan kwa na. Kas iti ko na, nailaw anda ka no laang. Di mo amo, no pudno day tang ibagbaganakan ka. Mas padyak ni Diego. Umapal lang ti mangibagbaga nga addan asawa na. Sapay ko mga rod, tapudno nga awan pa'y asawa na. Padyan nak, friend. Day tatimbaga na kanya. Kan, ingka rin na adinak kanubaybayan. Ay na friend, ado dagiti tao analaing nga agkari. Ngam saan akasta ni Diego? Inawis nak nga rod nga agdate kami inton madamdama. Si kakadi day tamasabat ko, Nicole. Asino day tamang salsalabay kan ka? Adda kayo dito'y syudad, nana? Ada kabagyak dito'y akalye. Uy, sabalin sa mo tinasarakam dito'y syudad. Ni, anya nga'y kumanana. Kunak ba no trabaho ti mayam dito'y? Ngam apay ngay nga adamot kasin sinalabay mo. Nana, adda trabaho. Servidora iti may sa restaurant. Ah, kasta ka day. Sa dino dito ti pagkaskasiraan niyo. Jay Verde abalay, nana. Day taman niyo. Ah, ay kasta ka de. Mala, ituloy yung ti agpasyar. Taagawid akmat den ijay away tayo. Sige, nana. Nagturugam idirabii. Apay adi kasi mangpot dito'y upaan ta abalay kalpasan ti detyo ka ni Diego. Ay na, friend, saan mun adamagan no sa dino tinagturugan? Ado dita, ti mabali na pagturugan. Kadwakmat ni Diego. Anya? Nabiit kayo pa'y laang, simurot kan kwa. Awan tirong ba nga pagdanaga? Agkasar kami kano no maurnos ti amin. Kasano nga rod, no adagayam ing kasar na asabali. Apay ayang ipapilit mo nga adda asawa na. Awan ko naklangarudan. Ayun gayam, nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamwan da ijay lugar tayo, nga addan ka de-date mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan launay ni Nicole, numapan ni Diego iti pagpapaayanda a restaurant. Idi agangay, nagaram ni Diego kan ni Nicole, kat sinong batan matadagos ni Nicole.
Nga uray adda nakaibaga ken kuana, nga adda asawa ken putot daytoy. Nasair mo tirik na ni Cristobal, itinaamuan na. Idi na pan nagdate da Nicole, ken ti kaayan-ayat na. Nasabat da ni Nana Mara. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay aya nga ipapilit mo nga adda asawa na. Awan ko naklangarudan. Aywan gayam. Nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamuan da iti lugar tayo nga adan kadedate mo. Ha? Ay, sigurado lakit di nga iwaras dayjay abakat. Ama ano pagawidan data di na oras. Si kantumat nga men. Uray pagawiden datano di takayat. Maipapilit da ka di? Saan tan nga ubing? Tapno sumurot talat na iti kayat da? Imbag ta nasabat ka, Debra. Adanas kan ama amuam. Anya ka di dayta? Kasla importante. Nagapo ak iti syudad di Kalman. Nakitak di anak mo, nga damang salsalabay kan kuana. Apay asal sa labayon da. Masakit nga ta. Nasa lunat. Ti kayat ko asawan. Lalaki, ti kasinsin na labay na. Saan na ka di akadwa ni Melba? Awan matadakitak ni Melba. Isulaeng, kan ti lalaki, amang salsalabay kan kuana, tinakitak. Kaano ka kadimanin ama panijay ta umayak mamat? Ay, jak pa'y amo no kaano. Bayam, tainton mapanak. Ibagak kan ka, tagkuyog ta. Sige, inakaw, tagdardarasak. Adapay papanak. Ditakan. Jesus! Sa baling haruden tinasarakan ti luko nga ubeng. Ay na, mangibabaeng. Agmaymay sa akan sa manon di ta silidyaw, basang. Wan nga rod nana. Napanmanan nagpasyar di gayam ko. Panagkita ket dakkel tinagbaetan ti edad da iti dayjay a lalaki. Ubing ni Nicole ama idilig ijay lalaki. Wan nga rod nana. 50 atawon ti baet da. Ay, hawan mo't kit di dakas na Tilaeng maday, di na pa'y unay am-ambo dayjay a soldado. Wan nga rod nana. Dayta ti ibagbagak. Ngam dinak matdenggan. Nataer ngamin ket dayjay a soldado. Kaaduan na nataer ket kamaten dagiti babae. Isungarod nana. Uray kuma no awan asawa na. Agsagana kayo. Adda kanu nakastrak a rebelde. Adda nakakita, anagnada iti imburnal nga awan danum na. Sinurod na ti pagnanti danom, nung kasta agtodo. Sir, kan tayo ka din timburnal, sir? Man, move! Agsinuporta tayo. Basta agsinyasak. Agarudok tayo amapan kadag iti sinkholes. Ngagturong iti imburnal, iti sirok ti kalsada. Sigurado, ijay ti limod na pagpagnanda. Yes, sir. No iti sirok kaya yanda. Tinagantay la iti bomba. Awan ti agdardarasudos. Siguradon tayo pa nga umuna. Adulakit di ti madadala kalsada, no agdarasudos tayo. Matarimaan tumat lang, sir. Tapno maparmak dagita managdakdakes. Ala, dagiti nabibilag nga armas ti alaan tayo. Sige! Men! Move! Ano dayjay? Ranipak ti paltog. Ay susapo. Amangan no adda kalaban dagiti soldados. San unay nga adayo dito dayjay ha? Ngam, apay akasla unag ti daga ti ayan ti ranipak. Kasano ko mga unag ti daga? Kasla nga rod na babaapasat ti ayan na. Ha? Ay sus, may isag maktukat dagiti soldadon. Ikararag tangawan ko mati mapasamak kadakwada. Ni Diego ati ikararagag. Saan ko mamatakas ta ha? Amin ko maamang isaksakit itigi mong ikararagan ta ida. Ay, dagitan tumat ama nagdakdakas. Ikararagan tamot ida. Asapay ko mata makapanunot da itinasayaat. Saan kat akinadakas?
Nangag mo ka di ti damag iti radyo? Ay, jak pa'y mat nagdingag iti radyo, taday naramid ko. Apay ka day. Adda ka no gubat ija igit ti syudad. Sus, pakawanam. Adayo ka di iti ayanda, Nicole. Asidagmat ija ayanda, timbaga ti radyo. Rinupak ka no. Disgrasya sa ti maganab ti anak ko iti syudad. Amangan pa'y no dinisgrasya ti nakita ka magsalsalabay kunkwana ah. Imbagak nga minasaanan amapan. Impapilit naman. Anya nga ita. Ay, kwa, ay, jakpay kaya ti agpasyudad ka dagitoy. Ang mga numatamaan anak iti ko nadaan na yaw awan abala. Ay, narigatan. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Mat. Ada ka dumat gubat dita. Apay adi ka pa'y laagawid. Saan mat adito'y ti ayan ti rinupak? Adayo kami, Nanang. Kasanaw no makadanon di tayan yaw. Agawid kayo kit din. Saan amabalin nga agawid kami, Nanang? Adda trabaho mi. Manumat lang ngay ti sweldo makaserbidora. Pagbayad mo pa iti abang ti siledyaw. Ay, Nanang, saan kayo kadi nga agdanag? Agawid akto no agkasar kami iti kaayan ayat ko. Agyan kanto ka di dito'y no at asawam. Ay, saan nagrigat ti biyag di taaway. Di ka ka di mabutan no at damanan rin nupak dita. Nanang, mabalin mi mat ti agpak ni. Nangag ko ti saritanyo ka ni Nanang mo. Api nga imbagam nga agkasar kayo. Ay na, friend, awan papanan na no di agkalay sa kaminto. Apay, imbaga na ka di nga agkasar kayo? Saan ka di nga imbaga na laeng sakbay asinong batam? Kwa? Ibaganan to, tasyak kano ti ayatan na. Saan kat ati pinututan na? Sapay ko ma, taiyawis na ti panagkasaryo, sakbay nga agsikog ka. Namin anon asimurot ka kenkwana iti hotel. Naragsakak no kasi nga agpa-share kami. Igatangan nakpay no adi ipagatang ko. Kasta tanabiit kayo pa'y. Ngaminton bumaybayag, amangan no saan ton. Ay na, saan ka kadi nga agduwa-duwa iti kaayan ayat ko. Mariknak ti panang ipatag na kanyak. Agdan na kami kano, pangururayan mi iti panagkalay sa amin. Ado ti nagsanod a kalaban, sir. Kasta nga rod. Adda sekreto a tunnel iti ruwar ti syudad. Talaga aloko dagi dyan managdakdakas. Plano da nga agawin ti syudad. Adda ka numang supsuporta kadakwada, ang nabilag a tao. Talaga managdakdakes dagita. Kaya't da tagikwaan ti saan da akukwa. Isungarod nga adda tayo, amang salaknib iti bukod tayo a pamilyan. Pada tayo met ida a Pilipino. Ngam sabali ti ugali da. Tagikwain da ti saan da akukwa. Kumusta kayo ngay ngagkakadwa? Awan ka di tinadangran kada kayo? Awan. Addang amin iti unag ti imburnal dagiti kalaban. Imburnal? Apa nga iti pa'y imburnal? No sana pa nagtutudo, awan ti danom iti imburnal. Adda inaramid dagiti kabusor at tunnel iti unag ti imburnal. Kasano yun, amuan? Adda sibilyan ang nangitiktik kada kami. Nakita na ang naglibas dagiti kabusor. Kat nagturong da iti kabambantayan. Nasirib da. Ngam nasirsirib, di nakakita si Bilyan. Wen nga rod. Isumat lagayam akas laadayo ti ayan tiranipak. Ta itigayam ngarab ti imburnal ti ayan nyo. Imbag nga rod, tada nakatiktik katakwada. Kat ita, mabuteng dan ang magnapay iti imburnal. No saan ko napuntaan ti loudspeaker? Di tayo ko manaduktalan. Ang nakarecord lang gayam, tiranipak ti paltog. Wen nga rod, sir. Nalaying iti kalukwan, dagiti managdakdakas. Kunak kiti no pudno nga armas dagiti agrani pa kan itay. Wen nga rod, ingkabil dalagayam, tapno makalibas da. Kat inton maminsan, awagan tayo amin dagiti kakadwa. Tabantayan tayo amin nga exit points da. Gaburan tayo kat kung maamin ida na mabalin. Tapno mapupok da iti unag. Ammo da nga ammo tayon ti sikreto da. Saan da siguro nga ulitan ti sumrak ijay.
Agsabada kan patay, no mo nagdapay. Agalerto kayo kakadwa. Adda kano kakadwa dagiti naglibas ama nagdakdakas. Kat nagwaras da kano. Manan, kasano nga ta agibusan da kita managdakdakas. Ala, agsagana tayo kit din. Mapalaban tayo manan. Anya kat dagita na tattao. Awan ti mabalin tayo. Dahit ati sinapataan tayo. Timang salaknib, iti umili. Dahito yung matirigat na iti trabaho tayo. Iti anyaman nga oras. Bala ti intay sarangten. Sana bale. Adda umay akakadwa tayo. Ado kanun dagiti managdakdakas. Nabayag siguron dagita ditoy. Saan dala siguro ang nagpadpadlaw? Madlaw mo ka di dagiti babasit asabali a flag, ana iwagayway iti agduduma at tawa iti pasdek, iti asidag. Anya ti kayat asawan daytoy. Jak maawatan. Amang ano dagiti kalaban dagiti soldado ti adda iti unag. Ha? Anya ti aramidan ta? Ada kanyak ti contact number ni Chris. Iyawag ko man tapno ang muda. Kabusor ka di tinangiwagayway? Nalabit. Flag ti rebelde siguro dagita. Nalabit akayat na nga agawon ti pasdek. At daman nga tan mapasamak arino pa. Iyawag ko man no anya ti kunada. Amangan no rebelde nga agpaiso dagiti adda iti unag ti pasdek. O sige, agawa am nga ron. Hello, Melba. Nakaawag ka, Mat. Chris, in kayo man kitaan dagiti babasit ana iwagayway a flag iti pasdag iti abay ti restaurant. Anya? Babasit a flag kunam? Wan, adda flag iti amin atawa. Saan mat nga rod a flag ti Pilipinas? Sige. Agyaman na kitinyawag mo. Anya nga di aramidan nyo? Adda kakaduami nga umay mangkita iti imbagam. Numakumpirma a flag dagiti rebelde. Pumanaw kayon dita. Ha? Apay pumanaw kami pay. Sigurado nga adda mapasamak arinupak. Kasta ka di? O sige, ibagak ka dagiti kakaduak dito eh. Ala, yawag ko ken ka adagos. No rebelde dagiti adda dita pasdag. Anya ti imbaga ni Chris? Ada ka no umay mangkita. No flag dagiti rebelde, pumanaw tayo kano dito eh. Ah? Gubat ka di manan? Uwan ka no rebelde ti adda iti unag ti pasdek. Tinangiwagayway iti sabali a flag. Ay, kastoy gayam ti biyag ti soldado. Agsabada iti pagad, anyaman nga oras. Ready, men, move! Rumautang manan! Yes, sir. Para magantayo na kita, kabusor. Nakasagana kami, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Nana Debra, babaan ka ni Nana Mara, nga dan kaayan ayat ni Nicole, ijay syudad. Iti sabali abangir, naipasungal iti rangat dagiti soldados. Naamuan nga ron ni Nana Debra dayta, kat kayat naapaawidin ti anak na. Ngam saan akayat ni Nicole ti agawid. Iti may sangal daw, adu ti naiwagayway a flag ti rebelde, kadag iti pasdek iti syudad. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ready, men, move! Rumotang manan! Wait, sir. Para magantayo na kita, kabusor. Nakasagana kami, sir. Umuna ka, Diego. Supurtaran da ka. Bumalasiw ka iti kalsada. Sumaruno kami. Wait, sir.
Oh, ang dakabuso rin dyan. Yeah! Sigamat ti sumaruno, darasam! Well, sir, ag diretso ak iti pader iti asidig ni Diego. Imbag tadada iti basement ang nagpaknyan tayo. Medyo nabayag tiranipak na kiti paltog. Adawn samot bomba, tanapig samot dun. Kasano nga tanno adda mo pasamak ni Diego. Sapay do abulanan ajak nagsangaili. Ha, kaya't mo asawan. Masikog ka, di kayo pa'y nagkalaysa. Wan nga rod. Kunak no sa anak pa'y ngagsikog. Ay, day takot tay kunak. Di mo ko mainuray ang nagkalaysa kayo, sakbay anak idan na ka. Nalpasan ti amin. Saanin ang may babawi. Di may sakanton nga inangawan asawa na. Kasanon no agpaysong adagayam asawa ni Diego. Anya? Ay, madamaman gayam mo ti rinupak ijay syudad. Nakaamuam? Kasta tinyos iti radyaw. Ado ka no ti rebildi ijay. Kaya't da ka nung agawon ti syudad. Kasano nga tati anak kon? Kas dala siguro marabutit nga aglemlemang iti abot. Ay, napantumot ngamin ijay. No di ngagla ko makanyak. Sapay soldadon sa mo ti kaayan-ayat na. Soldado? Imbaga, no adda mabalin apagyan ang daaday da mairaman. Kasano no simurot iti soldado kat nairaman. Ay, nasaan kumamata? Ay, nailiklik iti trabaho dito'y away. Ngam riribok mat tinapanan na. Imbag tadaday ti basement ti balay ko. Kasanungay do awan. Uwan nga rod nana. Imbag lang ang tawan nakastrak a rebelde dito'y. Tidakas, no agbayag day to arin lupak. Kasano no maibus ti abasto tayaw. Sapay awan pa'y kuryente, nana. Natamaan sa mo tilin niya tayo. Ay, lakit di abalasang ko. Ay, no maibus ti kakaiso na kandila tayo. Kasano tayo pa yan? No apay mo't ngamin dagita rebelde, No niya launay ti kayat da dagita. May ramraman tayo pa'y kitden, sibilyan. Kasano kami pa ngayon makaawid ijay lugar mi, nana. Ay, ang mga naawan pa'y makabiyahe balasang ko. Tamadama ti rinupak. Ado ka nung amin tinakastrak a rebelde dito, oy. Imbaglaangan, nana. Tawan ti imay dito'y balayo. Ayan ni Diego, apay ajak makita. Saan nga ta akimuyog kadag iti daduma akakadwa? Idi nagtataray tayo, Commander? Pumulong ka! Ada mo ba? Agpatulitan iti babang! Tantanitan, sir. Imbagta na si putak. Imbagtasan abimtak adagos. Ayan nga ta ni Diego. Di na nga ta nasiputan tinagturungan tay-tay. Padasan ta sublihan. No agkalma ti putukan. Padasak nga awagan ti cellphone. Agawa ama. Delikadon dito ehenta. Apay ngagtip-tip tayo ti barukong ko. Ang mga no at damot ipasimudaag day ta panagtibayong balasang ko. Kasta nga tanana. Asino tinalagip mo adagos, idi nagtibayo ka. Ti ama ti sikog ko, nana. Adda nga tadakas pasamak na. Ay, di tay ammo. Ngam ko na ada. Ano asino kano ti malagip mo, no kasjay nga agtibayo ti barukong mo. Adday ti paggad, kasta ka di, nana. Ay, no saan apagsayaatan? Amang ano, pagdaksan, balasang ko. Sapay ko matapagsayaatan nga rod ti itdan to'y panagtibayo ti barukong ko, nana. Naawagam ka din ni Diego. Agriring ti cellphone na. Ngam saan mata sumungbat, sir? Sige. Suportaran ka. Aging ga makadanon kay ti pader. Kalpasan na. Suportaran nakmat. Taumayak mat. Sige, sir. Tumaraya kun. Sumaruno ka maten! Sumaruno ak maten! Naimbagtasan ka na tamahan, sir. May sapay ang black titarayenta. Ag sinuportata manan. Barang makita ta ni Diego. Sige, sir.
Umuna akmanen ijay. Agtultuloy ka di pa'y tirinupak. Uwan ka no, pasaray ag pipinaltog da. Intun kwan, sumardeng. Ado ka di dagita rebilde. Anya ka di ti panggap da, tamakirangit da pa'y. Saan ka no pa'y nga amo ti bilang da? Tada da iti uneg ti agduduma apasdek. Kaya't da nga agawon ti pasdek. Bumbaan da ka di ti pasdak ngayan da. Kapilitan akasta no di da pa'y la sumukaw. May raman tukit din dagiti sibilyan. Ti anak ko launay. Ay, nagpaknida mo siguro na. No awan la katribilde anapan iti pagigyanan da abalay. Malisyam ayat ti bomba. Di namat amo apilyan ti rebilde kan sibilyan. Saan da mat abasta bumbaan no awan rebelde? Sir, ni Diego. Dara-dara. Adda tama na, sir. Sige, ipantay tinatangod a lugar. Katagasan tati sugat na. Di ta maipanadagos iti pagagasan. Taado dagiti kabuksor. Napukaw na tipuot na, sir. Adu tinagsayasay adara na. Tulungan na ka. Ta first aidan ta ni Diego. Yes, sir. Nautot ti sugat ko. Gapsuta ka. Ikanda ka pa iti agas, apangontra iti utot. Di mo unay marik na ti sakit. Atoy. Sige, tumaram da ito eh. Kasano da ito yan? Gapsuta ka. Di mo't mabalin nga ipanta ka iti pagagasan. Adu pa iti kabusor iti aglawlaw. At adda maisagmak tayo. Nurumwar tayo dito'y naglimangan tayo. Ang mga namaadasan na kiti dara. Aganos ka pa eh. Intun sumipmet. Sigurado ang makarwar tayo dito'y. Nakaturugan ni Diego, sir. Napusyawan. Gaputado tinagsayasay adara na. Imawag akmatan iti medics. Barang addada intun madamdama. Imbagak matan ti lokasyon tayo. Sapay la kumataw may daadagos. Dua asaka na tinatamaan. Delikadong ti kasasaan na. Ngamawan maaramidyan ta. Madlaw kumat day ta, sir. Narapet tang agpaiso dagiti tama na. Ngam agsaysayasay lata ti dara na. Kaasimat ni Diego. Kasanong ti pamilya na. Wan nga rod, sir. Makapuutan ni Diego. Imbaglakit din, tayo may adagos dagiti medics. Nakadanon tayo dito ospital. Kaasimat ni Diego. Nadangran dagiti saka na. Kat masapol ang maputad. Kasta ti imbaga ti doktor, sir? Inawagan dan ti asawa na. Tapno da mga sikaskon kwa na. Umay kadipay dito iti asawa na? Bueno, ijeton ospital apakayakaran ni Diego ti papanan na. Agsasabat nanto iti ospital apakayakaran ni Diego. Kaasimat ni Diego. Saanen ang makasubli a soldado? Tamaputi den dagiti saka na. Impaglaangan ta nagsanod dagiti rebelde. Makasubli tayo matlang iti sigod at trabaho tayo. Ngamapay nga awan man lati awag ni Diego. Amangan no makumikum da pay laang. Hindi man la umawag. Tapno amok mati kasasaan na. Amo na ka di amasikug ka? Saan ta sorpresa ako ma. No ibaga nang agkalay sa kami. Ngamti sa ludsod, apay nga rod adi na ka man laawagan. Barang umay danto inton manglukat ti restaurant. Manglukat tayo kano, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Oh, kumusta? Apay nga awan ni Diego. Bambantayan ti asawa na iti ospital. Ha? Ospital? Anya tinapasamak kan kwa na? Napaltugan ti dua saka na. Kat pinutid dan. Ha? Ay, kaasimat nga rod no kasta. Pudno nga rod nga adda kasamyento na. Wen man. Iso tinawagan ti opisina mi. Kat iso ti mangbambantay itakin ni Diego. Sapay ni namnaman ni Nicole nga ikalaysa ni Diego. Kasano ko mga ikalay sana. Kat adda lang nga den asawa na. Ayan ka din ni Nicole. Sana simrak. Maditibagi na.
Aginaw ngamin. Anya? Aginaw? Imbagak mat ngamin kan kuana, nga dan asawa ni Diego. Saan ka kumamakmaklat iti ibagak ha? Pakiredom ko matipakinakam mo. Anya dayta, ibagamon. Imay ngamin ni Chris iti restaurant. Imbaga na anapaltugan kanu ti saka ni Diego. Kat impanda iti ospital. Anya, sa dino nga ospital tamapanak. Saan ka kanu amabalin amapan ijay? Taadda ijay di asawa na. Inawagan kanu ti opisina. Anya, apay asaan na siya tinawagan da? Agsipod ta ti kasamyento ti asino man a soldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak kadakwada. Kat, kumustan ti kasasaan ni Diego? Saan ka nun ang makasubli kas soldado? Tanaputo den dagiti do asaka na. Timot kasamyento na ti mangawat iti benepisyo, gapo iti napasamak ka ni Diego. Anya, kadyak, kasanua. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibagan ni Nicole ken ni Melba ngagdadagsenan daytoy. Kabayatan na, rinaot dagiti soldados dagiti rebelde, ket napaltugan ti dua asaka ni Diego. Napakaruan ti saka na, isu akapilitan a maputed. Naidanon mat ken ni Nicole ti napasamak. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ti kasamyento ti asino man a soldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak iti soldado. Kat, kumusta ni Diego? Saan na makasubli ka soldado? Tanaputod, dagiti do asaka na. Timat kasamyento ti mangawat iti benepisyo, gapu iti napasamak ka ni Diego. Anya, katsyak, kasano akon? Sapay masikugkan. Aganak kaabalasa. Masapul asan ang mapaay ti ambisyon ko nga agnaad iti syudad. Anya nga ti aramidam. Kasano no aganak kan? Di kapilitan nga agawid kan iti lugar tayo. Sigurado nga gungat dagiti dadakkel ko. No maamuan dati kasasaad ko. Anya ka di ti pampanunutan. Naliday ka mat. Malagip ko ni Diego. Dito'y kami anang kita. Inarapang apo ang babaan kan ko na. Agnaadak dito'y syudad. Ngaman niya tinapasama. At damat gayam asawa tiawanan bain alalaki. Madingamin no agaramat ka iti sabali a tao tapno magunod mo ti ambisyon mo. Uray anya a pamuspusan, aramida. Saan ka dingad-adda na isagmak ka? Nagsikog ka, adi na oras. Awanan pain ngamin daya, Diego. Mga ramatak manan iti sabali. Napod nun samat ni Chris kanya. Anya? Aramata manan ni Chris? Apay kiti na saan? Saan kumamot ani Chris? Nasingpot ni Chris. Anya? Apay analiday ka balasang ko. Kunang amin ni Nicole, nga aramatan naman ni Chris, tapno magunod na ti ambisyon na, nana. Apay nga rod amalidayan ka.
Adda ken ni Chris dayta, no paaramat ken kuana. Diyak namin kaya ta maisagmak ni Chris, nana. Kasla maawat ako, no apay adi mo kaya't ama isagmak ni Chris, balasag ko. Anya ka diti amuyo ang makagapo, nana. Agayat ka ken ni Chris, balasang ko. Ha? Saan mo't nana? No isakit mo ti may sa tao. Kaawatan nga addarik nam ken kuana. Mapanak ijay syudad. Kaya't mo ka diti sumurot kanyak. Kaano ka kadi amapan? Umayak mamat. Saan mat ngamin nga agawid dya anak ko? Inton bigat. Masapat tapno makadanon ta dagos. Alaman nga rod, tay nakmangala itinatag. Taimbag lang nga ipasabat kumat ijay. Sana bale, ta intudo kanyak ni Nicole ti boarding house da. Green ti pintor na. Padasig ka pagawidan. Makapadanag matno at damadama ga rin nopak. Saan mat kidi akanayon nga adda rin nopak ijay. Ne, da kayo matgayam, nana. Imbag man ta nakaumay kayo dito sa syudad. Wen balasang ko. Ayan ka din ni Nicole. Aday di silid mi, nana. Nakaidda. Madmadi samot ti bagina. Agurigor ka diti anak ko, basang. Saan, nana? Ala, umay kayo tamapan tayo iti ayan na. Alaman nga rod. Mailiwak pa ikat kan kuanan. Sino ka diti kadwayo nga imay dito Ay, ni Mara. Ngam ada ka no papanan na. Insuro na laeng dito. Sa napanmat laeng ija papanan na. Umay kayo nga rodan. Tamapan tayo iti silid mi, nana. Nanang, asino ti kadwayong imay dito Kasano nga amuyo dito Insuro ni Mara. Ada ka dirikrik na. Tanakailad ka mat. Awan, nanang. Nabanugak la siguro. Tanagmalmalumak ang nakatakder iji restaurant. Agawid talaengan. Tapno saan ka nga agmalmalam ang nakatakder. Diyak kayat ijay away, nanang. Kayat ko dito syudad. Apay ka di adi mo kayat ijay. Katawan mo't unay adu at trabahom. Awan ti pagsweldoan ijay, nanang. Awan makukwarta. No kayat mo ti kwarta, ingka makitang dana. Ay, diyak kayat yagmalmalam nga agkainaran, nanang. Debra, agawit ta ka din ijay away. Di mo matkadwa ni Nicole. Kunak man no yawid maun. Saan namat akayat ti agawid ijay away? Kayat na kano dito Ti kinawan siguro ti pagswelduan ti saan na pangayatan ijay lugar tayaw. Day tama ti rason na. Saan kumat nga rod ang mapilit? Anya pa'y ngay. Inta nga roda ijay terminal ti basa. Huwag na kunak no mayawid ko ti anak ko. Saan mat? Kat umay kan tumanan dito'y syudad nga umiliw kan kwa na. Ay, anya pahingay, no di kasta. Saan akas idi, anak kahitan alert tayo. Mabalinan ti rumwar. Basta saan nga itirwar ti syudad. Inta mamat mang restaurant, sir? Iti restaurant, akanayon yung apapanan idi ka ni Diego? Wen, sir. Sir Patak man jay may sa servidora ijay. Nasingpad kan napintas. Ikagumaam nga rod barang makaasawa ka maten. Tapno da pakidayaan. No kaya't naklakit di, may sakan to aninong sir. Ariglado, di talaga yam. Uray tumulong ak pa iti gastos. Nagmayatin nga no kasta, sir. Adamang tulong kanyak iti gastos. Isu nga ikagumaam. Nabayag basit adi ka imimay dito restaurant. Sige, agtugaw kayo. Adi ti menu book. Pagyaman kami. Awan ang yaman na, sir. Chris, kumusta ka? Kastoy lata. Kumusta ka mat, Nicole? Kastilat naman. Itataawanan ti rebelde. Mayalis kayo kadimanan iti destino? Urayan mi, noon niya ti order iti nga to.
No awan ti order, dito'y kami pa Nasaya at matnog yan kayo pa'y dito eh. Nataltalgad mat na ang ti syudad, no da kayo asoldado. Kaya't yo ka diti ka dami? Permian, kasano kami kumano awan kayo? Tinagi ko siguro dagiti rebelde ti daduma apasda. Diyak makita ni Melba Ayan na ka di. Tumultulong iti kusina. Nagbakasyon nga mintay kusinero. Amom ka di, nga idiada ka di ti kusina, imay da Chris. Kasta ka di? Sikat nagserbi ka dakwada? Una, penayaban na. Ay na, nagragsak pa'y amakisarsarita kanya. Barang iso ti pakabuklan ti ambisyon ko. Apay aya nga aramidem nga abalbalay ti ayat, gapo iti ambisyon mo. Siyempre, tapno matungpal ti ambisyon ko, ti arapaap ko. Imo na, naisagma ka ni Diego. Masikog ka pa yan. Saanan ita? Nene, apa yan? Kanayon kamutan nga aguyak. Apay nga min adi ka mapanagpa-doktor. Ay, adayo pa'y itibagis na iti nga uyak. Nakalang abakla siguro iti agduduma asok, iti adarin no pa. Imbagadamot nga min idi nga agmas tayo. Di kamat nagmas. Ay, masikuranak nga rod, akanayon anakamas. Hello, Diego. Kumusta kan? Kastilata, bro. Nakatugaw iti wheelchair. Maladingita nakparakan ka, bro. Ngaman niya nga rod. Sana bale. Ta saan kayo umat nga agrigrigat iti pamilyam? Well, magkindi. Ngam, dumalat ta. No kumpleto ti saka. Makapan ka iti kayat mga papanan. Wen matkit diya, bro. Kasano kayo matita, bro? Awanan dagiti rebelde. Idi simang pet reinforcement. Nagbuteng damot laeng. Agyan kayo kadipay dita. Nalabit. Awan pa'y ngamin ti order iti nga to. Nga umalis kamin. Kastapay, bro. Umawag ak tumanen. Bye. Oh, aldawan. Apay adi ka pala nakarubwat. Intan iji restaurant. Nagdagsan ti barokong ko. Aglaladot. Saan ka kadi asumrak? Barang makaumayak inton malam. Tani, marigata nakiti pa nagsikog ko. Uyak kan tumat namin nga uyak. Kaduan kan iti doktor. Iturog ko lang da ito mayatan. O sige, maturog ka nga rudan. Tamapanak mo tan iti restaurant. O sige, taumayak inton malam. Ne, si kamot gayam dayta. Apay, Melba. Di na ka din mabigbig. Nakangato nga min ti basbasaam ang menu book. Nakalingad iti rupam. Punaklakit din no di na kon mabigbig. Nakapili ka din iti orderam? Wen, dahito man, no? Awan samat ni Nicole. Awan, kunana nga inton malum asumrat. Kastagayan. Mabalin ka diti umay pumasyar iti boarding house yun? Mabalin lata Ada ijay ni Nicole. Di ka matsimrat itay. Umay ka no pumasyar ni Chris dito inton madamdama. Ha? Umay pumasya? Ay na, imbagman. Agsagana, tap na napintasak, iti matang na. Sige, orayam nga rod. Nabanugak ngamin. O sige, taurayik ni Chris dito'y salas. Kumarkaron samot day tauyak mo. Kan madlaw akimutong ka. Madlawan ta tiyan mo. Noon nga rod, saanan ang mailamang ti tiyan ko. Sapay sigod nga dabilbil ko. O sige, tama pa na kundi ta si Led. Anya nga tanga oras ng umay ni Chris. Diyak mo no anya nga oras. Urayom latan. Imbagman tayo may kapimasyar dito yung boarding house, Chris. Apa yan? Imres ka, met. May mayat kit di atap na sexy. Sexy ama si Kog? Anya nga
Tati kinaot na iti bulsana. Face mask. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di apa kay Ayab? Sige, painak ayaban. Agyaman nak. Nag-face maskit din iti sangok idinaguyag. Jaske, kaariyak na kaditi loko. Sinalbag day ta, Chris. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di apa kay Ayab? Sige, painak ayaban. Agyaman nak. Nag-face maskit din iti sangok idinaguyag. Jaske, kaariyak na kaditi loko. Sinalbag day ta, Chris. Addan to aldaw mo kanyak. Inton kon, saan kon nga inay ayaban ni Melba? Hay, surun kon! Ni, ada ka mo dun. Awan ka di pa di sa nga ilim? Salbag day a Cristobal. Awan mat, saan nga imay? Ni, kunano mat nga umay. Ang mga naadala ang nakataktakan na. Hay, uray saan ko ang makitkita day a Cristobal. Awan na sakit abakrang ko, ha? Ada ka di basol na kan ka? Apay akasaron mo di tao. Jak kayat akasangot ilaad a tao. Saan mo't unay analaad di tao? Nagsingpot tupay. Agin sisingpet ano adda kayat na. Anyangay ta amok, ha? Manipod nagbalin a customer iti restaurant. Awan pa'y nakitak amading aramid na. Jak amoken kwa na. Nay, agmay-may saka mo't dito'y salas, barok. Awan ka di damel ba? Napaninayaban ni Nicole. Awan mo tanan na. Sige, ta siya akong timapan mangayab ka ni Melba. Adda itayon, nakitak asimbang pot. Agyaman nak na. Itay pa'y ngamin anapan inayaban ni Nicole. Aguray ka laang di tabarok. Madamdama, umayon day jay. Nana. Madamag kumanlayang. Adda ka di sakit ni Nicole? Ay na, manipo jerin lupak ti rebelde kon soldado. Nang rugin day jay barok. No kasta, nabayagan day jay nga uyak na. Wun barok. Di namot ngamin kaya ti mapanagpakita iti doktor. Melba, ilukat mo madiri daw ti silidyo. Mabit lang, nana. Anya ka diti maipay ko, nana? Itaypay ni Chris dita sa alas. Apay adi ka rumwar. Ha? Ni, adamot itay ni Nicole dita ruwar, nana. Di na ka di nakita? Saan mo't ka ta ni Nicole ti sarungkaran na? Sika. Ha? Imbaga na ka di, nana? Ti amukat ni Nicole ti sarungkaran na. Imbaw na ka no ni Nicole ang mga yabkan ka. Saan ka di nga imbaga ni Nicole? Saan mo't, nana? Awan imbagbaga na. Ay, rumwar kakit di ditan. Itaypay nga agururay jay tao, dita salas.
Kunak no ni Nicole ti pasyaram ako nam. Iso nga imbagak mo't kan kwa na. Imbagak ka di, ani Nicole ti sarungkarak. Sakbay nga imbagam nga umay ka sumarungkar. Ni Nicole pa'y ti dinamag mo itay iji restaurant. Dinamag ko laang ni Nicole. Tanadlaw ko akanayon alumangan iti trabaho na. Kanayon nga rod ang maulaw. Kan agkakapsot sa aglaladot pa'y. Alo ko yung agpa-doktor. Ang mga noan niya daytan. Masiguradok ano si katimang ibaga amapan kayo iti doktor. Naparpartak pa'y ngam alas 4. Wanan na kaadagos. Narigatan. Ang mga no ibaga na, asyak ti ama ti sikog na. Melba, mabalin ka din ngayon tamatagpasyar kalpasan ti trabaho. Ha? Sa dino ko matipagpasyaran ta? Sika ti agpili no sa dino. Noan niya ti kayat mo. Kayat ko maten. Kaya't mo ka di tawisak mat ni Nicole? Ang mga no kumaro ti angkit na. Makabasol tapay. Apay ngay nga ibagam nga adaangkit na. Doktor ka di? Saan ka di nga angkit ti awag da iti kasjay? Kanayon nga aguyat? Saan tayo pa'y nga amo noon niya dayjay? Imbag no mapanagpakita iti doktor. Tap no maamuan tayo, noon niya ti sakit na. Basta. Intagpasyar kalpasan ti trabaho. O may kasukunan dito eh. Sige, matungpal ti kalikagom mo. Agyaman na, Melba. Sumbatan nakmatan na, Melba. Napudnuakan ka. Saan ka di ani Nicole ti ay ayatam? Iso nga minti mo na nakita kidi. Ngam, si kagayam ti talagang ay ayatak. Di nakadilukwan? Akas iti panangloko ni Diego kan ni Nicole? Sumbatan nak, agkalaysata. Sakbay amayalis kami iti destino. Ha? Kalay sa adagos? Tapno mamati ka napudnuakan ka. No kayat mo, kasarita kung dagiti dadakkel mo. Ay, sige, sumbatan ka. Ngam saan tapay nagkalay sa adagos? Ha? Agpayso ka di? Sumbatan na kon? Di ka di mamati? Pues, no saan ka mamati? Ibabawit na Ay, ro. sana. Ay na, nakaragragsakak. Sinungbatan nakmatlaangan. Oh, kaano ti ipapanmi di balayo? Tapag sasaritaan tayong ti kalaysata. Aguray tapay iti sumagmamano abulan. Ha? Kasungsungbat ko pa'y laangkan ka? Agkalaysatan adagos? Hello, Diego. Kumusta kan? Hilo, sir. Imbag tadidak pala nalipatan. Si Kamat. Mabalin ayamat ang malipatan da ka. Kat nabayag tayo nga nagkakadwa. At ang sakit na patag na ipadamag mo, sir. Dandanin sa mga asawa ni Chris. Yes, servidora, naagnagan iti Melba, ti kayan ayat na. Kasta ka di, sir. Idanon yung to, tikablaw ko, sir. Ariglado, deta lang ti ibadamag ko ka. Bye. Kaano ka di man nanti ipapantay jay syudad? Kayat mo ka dimban ng ti agpasyudad? Wen ko ma, kailiw ko man nanti anak ko. Apag iso, mapanak inton bigat. Di agkuyog ta. Wen, taawan ka numat nanti bakbakan ni jay syudad. Wen, ta nakapanaw ka nun dagiti rebilde. Nasaya at mat, nakaamamak no kasjay nga da mapasamak arin nopak. Imbag tasaan nga amin apasdak kat sinarak dagiti rebilde. Dagiti laeng kursunada da apasdak ti sinarak da. Papalam ka di, maliw mo na. Ada date mi ka ni Chris, nga mabit kami laang. Saan kami nga umyan iti papanan ni? Da kayon kin ni Chris? Sinong bata kon? Tanagdagulit mat ngamin. Kasta ka di? Ala, kumaro man ang tauyak mo. Madiday ta na. Ingkaagpakitan iti doktor. Mapanak to. Kasla ka na yun, nakpayaw mabanog. Nabayag ngaminan day ta nga uyak mo. Binaybay ang tumat ngamin. Kimutong ka, agam dakkel ti tiyan mo. Masikog ka? Pakawanan nanang. Masikugag ngagpaiso. Ay, karangganjang. Ayan ti amati si Kugmaw. May sa soldado nanang.
Sa bali pa, day tauyak mo. Ayaw tinakasikugkan ka. Adda asawa na nanang. Diyak nga minamong adda asawa na. Nagsagmakalakat nga rod. Day taga di tinasarakam dito'y syudad. Sorry nanang. Didak ko manungtan. Ala, agsagana ka takaduan ka iti doktor. Ang mga dudakis pa iti mapasamakan ka. Anyat imbaga ti doktor a resulta ti x-ray. Adda ka no tama ti barak nanang. Masapul ka no apres ko nga angin ti malangab ko. Kasapulan nga agawid ka ijay away. Tapres ko akanayon ti angin ijay. Awan ti polusyon. No mabalin, diyak kaya ti agyan ijay away. No saan agapoy ti ambisyon mo? Saan ka nasikugan? Ken saan ka nadaan iti kasta sakit? Nakalang abak iti madi a chemical. Idi adda rin no pag ti rebelde kan soldado. No adda ka ijaaway, awan kumadayta. Sapay nagad o ti reseta ti doktor nga agas. Naibaga ni boss iti restaurant, asumardong kapay kano, aging gana adi ka makaanak kan maimbagan. Kaya't ni boss asumardang ang trabaho. Ladingitek, ngam kasta timbagana. Amangan kano no pumanaw dagiti customer, no ada aguy-uyok iti restaurant. Kasta timbaga ni boss. Anya pa'y nga iti sirka kat masikugak matdan. Isingasing ko atap no maimbagan ka, agawid ka pa'y, tainton makaanak ka, di agsubli ka man nandito eh. Agbati ka dito'y syudan. Umay kaming tungot lang ijaaway, tatulagan min ti kalay sami ka ni Chris. Agkalay sa kayo. Imbagman. Itatawa ng trabaho. Kapilitan nga agawid ka ijay away akasursuron mo. Kapilitan ananang. Tawan matan pagbiag ko dito eh. Tainikat matan iti trabaho. Kastamat nga biinanti ka sa saan mo. Gapo iti kinairresponsable miso akas ta tinagbanagam. Agsubli ang matlaang iti away adim makkalak. Imbag ijay ta saan ka maisagmak. Inton makaanakak. Agsubli ak matlaang dito'y syudad. Kat, ti anak mo, panawam ijay away. Agyaman na kada kayo amin, iti itadabunuyo iti kalay sami ka ni Chris. Agyaman kami amin kada kayo, kakabsat. Kablaawan kayo. Imbag ka pa'y Melba. Taingkalay sana ka ni Chris. Ay, agyan kayo kadi dito'y away tayo. Ada kanugatangan ni Chris abalay iti syudad. Kaya't masawan. Addan to balayo ijay syudad. Kastamot ti ko na ni Chris. Agpaimbag ka ha. Adapay laang uyok mo. Nagkasat kan. Kasta ako maaman. Kaya't ko ti maadaan iti balay ijay syudad. Apay analiday ka. Umapalak itigasat ni Melba nanang. Siyak ti mo na nga inaram ni Chris. Ngam ni Diego ti sinong batak. Gaputan na tataar. Inton maminsan, saan ka ngagdardarasudos? Gapula ang iti ambisyon mo, mga ramat ka iti tao. Ay sana nasaya at kasta. Itaan na amiris ko adye tao asaan ko nga ingkab kabilangan. Isugayam ti husto ti aramid na. Sinayang mo ti gundaway. Si kagayam ti mo na nga inaram na, ngam inwalin mo mait. Wan nga rod nanang. Kat jay pinili, sakit tinakam ti impaay na. Naamiris mo ka din, amade, timang tagibasit. Ti away at tinagibasit mo, isumatla ang ti kamangam no at darigat mo. Apalak tinasaya at agasat ti gayam ko. Nagsayang nga ambisyon,
tasabali tinakagunod. Nupay kasta, agbalbaliw kan, para itinasaya at amasakbayan yo, itipas ngay munto. Da kayo matimasabat ko. Papanan nyo ka di. Agsubli kami di syudad. Mapan mi kitaan di gatangan ni Chris Abalay. Kasta ka di. Kat, agsubli kayon to ka di pa'y dito eh. Una, mabalin ka di alipatan tinaggapuan. Uray matunoy ti anyaman nga ambisyon, saan latta mabalin alipatan tinagtaudan. Sumarungkar kamin to latta ditoy. Imbagpay kan kamel ba? Nasaya at tinagbanagam. Siyak nga ambisyosa. Awan nasaya at anagbanagak. Tamad iti aramid ko. Iso nga agbalbaliw akon. Para iti nasaya at to amasakbayan mi. Iti agbalin nga anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hinda ibasa ti Proverbio 14, versikulo 10. Bukod mo ti ragsak mo, bukod mo ti ladingit mo. Awan ti sabali ang mairaman kadagiti arik na. Papagayam, intay denggan ti sabali pa'y apakasaritaan ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagpintas dito a parke. Magustok la unay. Nang rona kat kadwa ka. Ay na, di mo lang mo pitan. Nakaragragsakak unay. Ure siya. Naragsakak man. Talong aldaw ta dito alugan. Iso nga ipapasta ti agpasyar. Mercy. Ay ayatan na kadi talaga. Nga ure at daan ako niti pamilya. Launay, Peter. Ingkadeng ko idian sa anak ko ang makirelasyon. Wano maki-boyfriend. Ngamdimtang ka. Diyakon malapdan ti bagik nga agayat kan ka. Agayatak matkan ka. Agyaman na. Ay ayatan ka. Kat adda aklat ta iti abay mo. Anyaman ti parikot mo. Si dada anak at umulong. Lolakit ta kabaila. Mercy. Juan, amok ngay ayatan na. Kat day ta titakdarak. Hello, Peter. Itay pa'y nauawagan ka, ngam di ka matsumungsungbat. Adda ni Peter EJCR. Ha? Asino ka? Apay asi ka ti simungbat iti cellphone ni Peter. Gayam nak ni Peter. Sige ha, bye. Hello? Hello? Kinidop na na. Asino na siya babae? Apay nga iso ti simungbat iti cellphone ni Peter. Nangag ko ang nagring ti cellphone ko. Sinong batam ka di? Juan, ni bakit mo ti umawag? Apay sinong batam? Amangan no agatap day jay. Imbagak agayim na. Ket, anya ti kunana. Inyof ko adagos ti cellphone. Uraya mong umawag tumanan. Sige. Siya kung ti umawag ken kwa na. Asino dyan ang sungbat itay iti cellphone mo? Babae mo't day jay? May sakadagiti ka trabaho. Kasta ka di. Kat, kumusta mo ti umo na nga aldaw ti seminaryo? Awan parikot, bakit? Ala nga rod, agan-anad ka akanayon lakay. I love you. I love you, bakit? Ala nga rodan, bye. Ay, agyamanak. Kunaklakit din no asino day dya babae asimungbat iti cellphone ni Peter. May salagayam akatrabahuan na.
Maditiriknak itinangag ko, Peter. I love you ko nam kinibakit mo. Idin to tadumdum nga ka. Apay nga minadi kay madayo. Kandya kahit nga agatap ni bakit ko. Iti pa nang sungbat mo iti cellphone ko. Masairak. Saan ka na masair? Saan nabalit a kaduanak ita? Nga manulaang aldaw. Awan mabalinta. Alakitin. Rumortan dito'y cottage. Taintag pag na. Okay. Uwan, Mari Helen. Ada babae nila kay ko. Iso alimami isti pa nakilangan na kanyak. Agasam, maturugan iti bangir a kwarto. Ha? Apay mo nakasta? Di siguro mairusok a kaabay. Ngamin, mas ayayatin na di babae na. Iswan ang kaikadang akon, Mare. Panawak lang nga nila kay ko. Ngam kasanon ti anak yo. Saan mo't mabalin nga ibantay ko latan ti bagi kanila kay ko. No dinak mo't ayayatan. Agasam, maturog iti pangir asilid. Sakit, nagsapa arumwar. Tengat rabi iti sangpet na. Wano saan, parbago na sumangpet. Anya mo ten. Nakaragragsak kayo idi nga agasawa. Akaslawan parikot yo. Gaputa ay ayatan nyo ti tunggal maysa. Apay akastoy mo ten tinagbanagan ti relasyon nyo. Naimbagpay kan ka, Mare. Tawan parikot kanila kay mo. Talagang ay ayatan na ka. Wan Mari Femnia, nabayag kami nga agasawa. Ngam pulos asaan ang nagbabae. Ngam nila kay ko. Nagbabae. Isuadya kon kabaulan da ito'y. Panawan milangan. Tadyak kayatan ti masaktan pa'y. Alas Jason iti rabi asim mangpet ka. Nangan ka kadin? Wen, O sige, ingka agpalasan, ta isimpak dagiti bag mo. Ikatat dagiti kawas mo amalabaan. saanan? Syakton. Ingkakit maturugan. Sa anak pa'y ang makaturog. Ikatatlaangan dagiti malabaan a kawas mo iti bag. Mala, ingkan dita sila taginanakan. O sige, inakbitag shower. O sige. Ipan kon iti paglalabaan dagiti kawas ni Peter. Ta ibabad ko pa'y laang. Ilabakton inton agsapa. Apay nga anda underwear ti babae dito ipak ni Peter. Nalabaga nga underwear asabong-sabungan. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Saan ko pala ang akasarita ita? Maipapan iti da ito eh. Tamok anabanog. Inton bigat laangan akasaritak. Anya ti kayat mo asawan iti da ita nga imbagam marsay kaanakan. Agawak ni Peter iti pamilya na Auntie Wilma. Ha, ay na marsay. Maditi kasta. Amuyo ka di abayat abo may bayag ti relasyon mi kini Peter. Kat umun-unag ti panagayat ko kenkwana. Kayat mo kaditi kasta. Ama ikadwa ka laang ababae iti biyag na. Kas ita, naggapo kayo adwa iti bakasyon. Ngam sa dino tinagawidan na. Siyempre, iti pamilya na. Auntie, Naragsak ka nga agpayso no kadwam ni Peter. Ngam kalpasan da ita. Agliday ka matlaang. Gaputa agawid to matlaang kanibakit na. isungarod nga agawak iti pamilya na. Panagkunam kadikat umanugot. Mang panunutak iti nasaya at apamuspusan, Auntie. Di ka agar aramid iti pagbabawyam to iti odi na. No dakas ti panggap mo, sigurado nga agladingit kanto matlaang. Bukodam to day ta apan agladingit mo, gapo ta sikati akin aramid. Auntie, Denggam ko matibalakad ko kan ka kaadakan. Agsarita taman, maipapan iti underwear ti babae ang naalak iti pak mo. Dahito yo. Underwear? The underwear ni Marcy. Apay nga ada dahito iti pak mo. Nakanayon iti brief mo ang nakakupin. Diyan mo. Nalabit alino ko nakti aking kukwa iti dayta. Agsasao ka di iti pudno, Peter. Wen bakit? Bayaman, tapag sasawak to day a babae. Loko day Peter, agtalakakan ka. Kat di mo ko madadailan da ita.
Ta iti kanito adadaalam day ta. Saan na kaminton amakita iti anak ta? Kayat mo ka diti kwarta, Bugoy? Ay, katwa na. Kayat ko ah. Asino ayamot ti maditi kwarta? No kasta nga ron, aramidam ti ipapaaramid ko. Tangdanan ka iti dakkel agatan. Kanya nga iti iparamid mo kanyak. Disgrasya ang ti pamilya ni Peter. Si putam anaimbag ida. Kat makaamukan ton, no kasano ti wagas mo. Basta ti importante, agbaligi ka. Ken pumanaw kanton dito'y alugar, kalpasan ti pasamak. Ariglado. Itot ko kan katiladawan kan address da Peter. Ket manungay ti itangdan mo kanyak. Umdas ka din ti 50,000. Uy, wow. Ayos daytan. No kasta, awan nga rod problema. Umanugot ka. Basta da kwarta katukad na. Nga uray pakadaksan ti sabali. Okay kanyak. Arami daklat ta. Okay nga rod. Awan parikot. Mabiit laang lalaki. Kasarita ka. Apay nana. Nangag ko ti saritaan nyo iti kaanakak. Dakas ti panggapyo. Anya kumaita. Sa nabale. Tangdanan nakmat. Oray pakadaksan ti sabali. Aramidam. Basta maadaan kalakid di iti kwarta. Katuan. Anya kuma. Ammom barok. No dakas ti aramidam. Agbalatak matlakan ka. No saan ka man amadusa di ti rabaw ti daga. Saan kanto ang makalisi? Inton panungpalan. Kad ngan nakati Diyos, kat ija impierno ti pagtungpalam. Agnanayon arigat tilak amom ijay. Anya? Barok, liklikam ti dakas. Tati Diyos, makitkita na ti tunggal garaw tayo. Saan tayo ang makalisi? Iti imatang na. Hello, Uncle. Nakaawag kayo man? Wain helain kaanakan. Masakit ni Antim Delia. Kaya't nakaamakita. Iswano ang dawayam. Umay ka kuma dito'y lugar tayaw. Isurot mo ti asawa kan anak mo. Sige, Uncle Milyong. Umay kami. Agyaman na akbalasang ka o. Hindi yu baybayagan Wan, Uncle. Di kay agdanag. Umay kami. Wan lakay. Daan ti Delia kan Uncle Milyong tinang paadal kanyak. Aging ka nakalpasak iti kolehyo. Isudan ti timakder ang naganak ko. Sipod pimusay dagiti naganak ko. Gapo iti disgrasya. Utang ko anay bag anakam day takadakwada. Kwa? Da kayo latan ti mapan, bakit? Sana ka makasurot. Inton maminsan tulangan. Nagado ti naurnong at trabahwak iti opisina. Anya? Wenusaan, ipalpas ko ti trabaho iti opisina. Tas sumuro takto iti lugar yo. O sige, urayan da ka nga rod, ijay lugar ni. Wan, Mari Helen, rimara nila kay ko itay. Iso agon dawayan mimatan ti pumanaw, kat saan kami nga agsublipay. Ala, sapay ko mata makaamiris nila kay mo, kat maurnos yung ti relasyon nyo nga agasawa. Urayan mi nga agbalbaliw ngam no saan? Saan kami nga agsublikan kwa na? Kat ala, agan-anad kayo nga rod iti biyahe yung nga agina. Oray da kayo, Mare. Agan-anad kayo mat iti biyahe yo, amapan ijay lugar yo. Ti buisit a lalaki. Taimbabawi na ti ipapaaramid ko. Ha? Nayunak pa'y titangdan. Ngam di na kayatan. Kasla maburiburan ka. Kasla nga min sa anak nga agbaligi iti gandat ko, auntie. Nga ipapatay ti pamilya ni Peter. Auntie. Nasaya at no saan ka nga agbaligi. Tano agbaligi ka. Sigurado a pagbabawyam to iti odina. Agbalbaliw ka kuman kaanakan. Saan dak ko man apakibyangan, auntie? Apay kumaasaan.
Saan aga po ta sika ti mangpakpakan kanya kat di kan pakibiyangan. Auntie, Dakas ti panggap mo, iso alapdan ka, para iti pagsaya atam. Ita, no di ka dumngag, kat agsublin to kan ka ti ibunga na. Awan to ko mati pabasulam, no di day tabagim matlaang. auntie, Kan waswasa mo ti relasyon nyo kan ni Peter, taadaanan iti pamilya. No kasapulan nga umadayo ka, aramidam. Makasapol kanto iti talaga aparakan ka, kaanakan. When Mercy, awan ti aginak ita iji balay. Iso anawayata. no kasta, dito'y kan balay amaturog, bayat nga awan ti aginam. When ngamin, kailiw ka kanayon. Uray kaidak ni bakit ko. Si kalata ti adda iti panunot ko. Talaga? Agyaman ako na Peter. When Mercy, ay ayaten kamit unay. Kaya't ka akasarita, Peter. Ambom nga adaan kan iti pamilya. Ngam nakirelasyon ka pailaan kan ni Mercy. Nana, agin inayat kami ka ni Mercy. Sa bagay, awan sabali amang rik na iti ibo nga ti immoral nga aramidyo. No di, da kayo matlaang amismo. Nana? Apay ti kunayo, agnanayon anaragsak kayo. Ang mga numabalsan kayo iti day tangar aramidan yo. Kwa nana. Diyak kabalan aliklikan ni Mercy. Liklikam ni Mercy, kat ipamaysam ti asawam. Ti pagayatan ti Diyos ti aramidan yo. Saan kat at ikinakilo? Tano ti pagayatan ti Diyos ti aramidan yo. Maragsakan ka na kayo, kat bendisyonan na kayo pa'y. Nana. Likli ka mon ti kaanakak. Di ka agbalin ama naging bubukod. Bayam ang makasarak iti single akas kenkwana. Agbakasyon ta ija Isabela, Mercy. Tapno maliklikam ni Peter. Aglive ka pailaang iti trabahom. Auntie, Alan ka anakan. Agtungpal ka kanyak para iti pagsayatan. ngam auntie, diyak kabailan adyak makita ni Peter. Saan a kompleto ti ragsak mo, no ni Peter a pamilyado ti karelasyon mo. Auntie, Agsapol ka iti single akaskan ka. Kat sigurado, 100% ti ragsak mo. Saan akas ita? Saan anaan-anay ti ragsak mo? Gapo tada kainagaw mo iti puso ti karelasyon mo. Manumaten abulan nga da kami ka ni Mercy dito Isabela, kasinsin. Wan kasinsin. Kat naimbag ta nakasarak dito iti panggadan na. Wan nga rod pagyamanak unay dayta. Kan naliklikan na ti pamilyado a karelasyon na. Ay, wan nga rod kasinsin. ni, siyak samad tan ti pagsarsaritaan nyo, Auntie Mila, Auntie Wilma. Ay, wan ka anakan. Maragsakan kami. Tanadaan kan iti trabaho dito'y Isabela. Wan nga rod, kendakkel ti sweldok dito'y, Auntie. Kang runaan na, naliklikam ti karelasyon mo a pamilyado. Wan, Auntie Mila, ingka gumaak nga inaklon ti kinapod no. Kanyak gayam kayat ti agnanayon na kabit. Agyamanak iti Diyos, tanabaulak alinipat ti panagayat ko kini Peter. Nailiklik ka iti basol. Kat sapay la kumata saanen ang maulit. Wan, Auntie, saanan? Kan naragsakak ita. Ngamin, kasla na bang aran tiriknak, idiliniklikak ni Peter. Wan kaanakan, nuliklikam ti basol, ragsak ti ipaay na. Wan, Auntie Mila, kit idawdawat ko, asapay la kumatanaan anay tiragsak ti pamilya ni Peter. Gaputaawan na kun akibor iti puso na. No ammom adakas, dimon aramidan, tas ikanto matlaang ti pagdasalan na. Ipatag kan ipaay mo kitdi ti pakaragsakan ti pamilyam, tapno natalinaay ti biyag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo.
Dalan, kinapudno ken biag. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 11, versikulo 24. Adda tao ama nagparabor ngem bumak ng dalatta. Adda dagiti kermet ngem adda apamanglaw da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakaumay ka mat dito'y balay, Irene. Sapay rabiin. Anya ka diti may paikukan ka. Kwa, Claire. Nakaumayak. Gaputa umayak ko maagkid daw iti tulong. In-hospital ko ngamin ni nanang itay. Gaputa kimaro man ang ti sakit na. Awan pa ngamin impatulod ni tatang. Na-delay ka no, iso nga agparparikuta kita iti may gatang iti agas ni nanang. Anya, kaasimat nga rod ni nanang mo no kasta. Uwan nga rod. Mabainak la ko mga umasidagkan ka. Ngam si kalaang ngamin ti amo ka makatulong kada kami. Mala, mabitlaan. Adapay mat iduldulin ko a kwarta dito eh. Isupay lang ti pabulot ko kan ka. Akay so, agyaman na ka. Di kagdanag, agbayad ak tumatlaan kan ka. Apaman nga agi patulod ni tatang manipod iji abroad. Apay arimor kayo pay laang iti siledyo nanang. Rabiin Nangag ko ngamin akasla da kasarsaritam itay. Iso arimuarak. Ay, ni Irene dayjay nanang. Imay bimulod iti kwarta. Na ospital ka nung amin ni nanang na. Katawan sa bali a pagbuludan da iti kwarta agastusan da. Ay, kasta ka day. Di mo't aday di abroad ti amana. Wan nanang. Isu na lang, tasaan ka no pa'y nagpatulod. Gaputan na delay ka no ti sweldo da. Ay, kasta gayam. Kahit pinabulodam? Uwan nanang. Impabulod ko tay natgadak idikalman. Ngam bayadan nanto ka no matlaan. Apaman nga agpatulod ni tatang na. Aglutluto kayo matgaya man nanang. Anya ti sida tayo ngay. Agluto akman iti pinakbat, anak. Nabayag mo na saan ta nagsida iti kastoy kay. Wan nga agpaiso nanang. Uray siyak. Kayat kumatiag sida iti pinakbat. Kailiw kumatan ti luto yun nanang. Ay, saan abali anak? Dandanin maluto na ito. Alaman nga rod nanang. Panawan kayo pa'y bit dito eh. Tadalaga tangik dita istor. Apag isunto, inton maluto da ita. Ay, sige lang anak. Saan ka nga agbaybayag iti kasta. Mga tanton, apaman ang makaluto ak iti sidaon ta. Adda kamat gayam dito'y istor, Claire. Wen auntie, adala ginatang ko. Agawid akmatan. Sana balit nagatang kumatan tigat-gatangag. Kasta aya, aywan gayam ka anakan. Mabalain ti makipangan ijay balayo. Sa anak pa'y ngamin anak kaluto iti pangaldawak ka. Ay, katwan auntie, mabalin lata. Alang arod, umay kayon. Makigindan kayon kanyak. Intayo ijay balay. Ta sigurado nga agururayan ni nanang. Ay, katwan aka anakan. Aywan gayam, anyang iti sidaan niyo. Nagluto ni nanang iti pinakbat, auntie. Ay, kasta aya, ay na. Sigurado, naimas da ita. Gaputan ni nanang mo tinagluto. Naimas at talaga ti panaglutluto, Manita. Ay na, talaga nga adumanon ti makan ko. Ay, kasta yaman. Ala, mangan kalaang adum ti masida. Kan mangyawit kan tumatan iti sidaam. Ay saanen, nakababain mo't Nakipanganak lang arudan. Kalpasan na mangyawid akpay laang. Okay lang, auntie.
Sana bali, adumat tin luto ni nanang. Saan mi matla nga maibos daytoy. Iso ayawid yu langan ti daduma. Ay, mat nga min manang. Tapno saan kanton nga agluto iti sidaam inton malam. Alaman laang katagyaman na ka. Ni, mabit lang, auntie, nanang. Adag tuk-tuk-tuk itiri daw. Inakbit kitaan. Si kamat gaya manong Arnel. Anya ka diti maipaiko kan ka? Umayak la ko mabumulod iti kwartam no adda. Masapol ko ngaminan. Awan ngamin ibayad ko iti nakautangak. Kit umayin agsingsingir. Naera namot ngamin awan panggedak ita. Gaputa nagsakitag iti manong aldaw. Isong ita awan pagbayad ko. Iso apang asim pabuludan na kuma. Ha? Allah, kasano daytoyen manong Arnel? Sapay na namat ngawan kortak ita. Gaputa impabulod ko mat ka ni Irene apagayam ko ti kakaysuna nga iduldulin ko a kwarta. Anya ti kunam, Claire. Pinautangam iti kwarta ti pagayam mo. Saan ka kadingag pampanunog? Anya ti amom no saan nan amalagip ti agbayad iti utang na. Ha? Pudno ti kunak. Ado ti amamok akasta ti ugali na. Umutang na. Kalpasan na. Saan dan nga mo ti agbayad? Nana, si kalangan ti pagbuludak iti kwarta. Ah? Bayadak tumutlaang. Apaman ang makasapulak iti panggedak. Anya, ay pasensya kan barok. Ngam sa anak ngagpapautang. Adoy, Arnel Barok. Adamot iduldulin ko a kwarta. Medyo napigsamot nga min tinegosyo ka barbecue. Iso nga adamot na urnong ko. Awato mo, Barok. Ay na, agyaman ak nana. Di ka agdanag. Agbayad ak tumutlaang kada kayo. Wahin, Barok. Ala, saan mo pailaang apanunutan dayta? Alakid din, ingkan ibayad dayta iti nakautangam. Iti kasta, saan kan nga agparparikot? Ay, kat, pasinsyam la kuman ni Romina akabsat ko. Talaga nga minakasjay na dayjay. Saan ama nagparabor? Wen, di ka agdanag. Maawatak. Amangan ngamin no na trauma. Gaputa dumot dagiti pinapautangan na idi. Ngam saanan ang nagbaybayad dagiti dadduma. Agyaman akbarok. Naimbaglakid din taman nakaawat ka. Tano, sabali ka lang ata. Ang mga nusaksakitan tinakam mo, ti panagsasao ti kabsat ka. Sa anak akasta. Siyak lang arudan ti adda kasapulan na. Kalpasan na. Siyak pa iti agsakit tinakam na. Oh, nanang, apay asan kayo ang makaid na? Anya ka diti mapaspasama kada kayo. Ay, nasakit nga min ti tiyan ka, anak. Kasla saan kon akabaulan ti sakit na. Ha? Ang mga nanyamat daytan. Tinasayaat, ipan kayo langan iti ospital. Nalaman nga ron, anak. Nasakit na talaga ti tiyan ko. Mabitla nga ron, nanang. Mga yabak iti mang tulong kada tayo. Ay, wun, anak. Kartingam ko, Anya, na ospital ni nanang mo kunam. Wen, auntie, masapul ka no ang maopera. Gaputada gallstone na. Katanya nga ron ti gagaram ta apay nga imay ka dito'y balay. Umayak pa'y lang kumamang ibaga iti kwarta kada kayo, auntie. Naira na ngamin nga awanan kami ita. Anya, tasyak pa iti pagbuludam. Apay, saan nyo ka di amasingir dagiti pinapautangan nyo? Ay pasensyan ngam awan maipautang kukun ka. Ingkaki di singiran dagiti pinapautangan nyo. Tapno at daramatan ni nanang mo ija ospital. Alang arud, auntie. Mapanak lang arudan bumulod ka ni Manong Arnel. Ay rumbang lang Kaputad, dapay utang na kada kayo dayjay. Iso nga iso, ti pagbuludam. Kumusta ni Auntie Anita, Claire? Okay, matan. Pagyamanak iti Diyos, gapot tabalig iti operasyon. Nasayat nga ron no kasta. Wen, katagyamanak Manong Arnel, gapo iti naitulong yo a kwarta. Awan anyaman na. Gaputa saan la asyak ti akin kwarta iti dayjay. Nagkidawak iti tulong kadag iti karuba.
Gaputa basit lang matisweldok iti trabaho. Kan may sa, rumbang lang nga tulungan kayo. Gaputa idi siyak ti agkasapulan, da kayo tinang tulong kanyak. Talaga akas tamanong. Rumbang laeng at tulungan tayo dagiti agkasapulan. No lakit di, adda kabailan tayo nga itulong. Kumusta kayo, Auntie Anita? Ay, okay akon, Barok. Iso na lang ta, nakapsutak pa ilang. Ala, Auntie. Agpapigsa kayo. Itikas ta, makaawid kayon ijay balayo. Wen, Barok. Ay, jakmod kaya ti agbayag diti ospital ta masikura, anak. Sana bali, Auntie. Makaruar kayon tumot lang iti kabiitan na panawan. Isong aganos kayo pailaang. Kansan yu aliwayan at tumarandag iti in reseta ti doktor nga agas yo. Itikas ta, daras kayo nga gimbag. Wen, Barok. Talaga akasta ti arapida. Claire, awatam da ito'y tulong ko da ito'y kada kayo. Kan pasensya ka lakuman ha. No itaaklaan na kasarungkar diti ospital. Makumikumak ngamin iti trabaho. Agyaman na kiti daytoy, Irene. Dakala tulong daytoy kada kami. Kat, kumusta ni Nana Anita? Okay, matan. Rumwar kami inton maminsan abigat. Nasayaat nga rod no kasta. Ay, nabayag mo ta sa anak ka nakasarungkar iti balayo. Gaputa nagsapulak iti panggadak. Iti kasta, saanan nga agsublipay ni tatang iti abroad. Maragsakan para kan kagayam. Gaputa nakasapul kan adagos iti panggadam. Wen, kan agyaman nakmot kan ka ha. Gaputa aduti na itultulong mo kada kami. Nang runa idi nagsakit ni nanang ko. Kat ita kada kayo mati agkasapulan, siyak mo't ita ti tumulong kada kayo. Talaga akas tagayam. Pakaragsakak ti tumulong iti padak a tao. Basta lakit di ka bailang. Nakaruar kamot gaya man iti ospital, Anita. Ay, wen manang. Idi pa'y lakalman. Kahit sa dinungay, tinangalaan nyo iti ginastusyo iti ospital. Ado matinangtad, iti tulong da. Kat iso ti naramat may. Kasta, kahit dagiti pinautangan nyo ngay, nagbayad da ka di mo lang. Wano sandakan at tinalyaw apulos, idi na ospital ka. Ay, may damot Kay nagbayad dan iti utang da. Kinapudno na. Sobra pa'y nga raw tinaititid da. Gaputa danda ni inal daw amang tedda kadag iti prutas. Kan anya pa'y dita amakmakan. Ay, malagmanan. Sa anak pa'y anak kaluto iti pangrabyak. Nagrigat ka ngaminan ay ati agmay-maysa. Ay agluto akay din. Sapay mapisina kun. Ay kitaak man no adda pa'y maluto amasida di taref. Apay ngay. Kalaat mo't na nagsakit ti ulok. Ay anay ko. Sapay maulawak mo't kan. Madya talaga. Agrikos mo't ti panagkit. Claire! Claire! Adda kayo ka di! Manong Arnel, apay akas ka lang maururaman. Apay ngagpukpukaw ka. Anya tinapasamak. Claire, ni Auntie Romina. Apay ni auntie. Nalabsak itay nga awan puot na iti balkon na. Katay jay, impan ko adagos iti ospital. Nukas na, mapanak iti ospital, itamat laang. Kumusta ni Romina, Claire? Saan pa yan nagsubli ti puot na, nanang? Ay, apay nga, maid. Anya tinapasamak. Apay ako na ni Arnel ang nakita na nga awan puot ni Antay. Sigun iti doktor anang tamingkan ko na, nanang. Naatake ka no iti high blood. Ha? Ay, kasimot nga rod ni Antim, Huwag nga rod, nanang. Ngam, agkararag tayo.
Ikararag tayo, asapay la ko mata makalasat ni auntie iti sakit na. Kumusta ang tan ni Antim, Claire? Saan pa yan nakapuot? Ngam, kuna ti doktor, naispalan ni auntie. Nasaya at matugas ta. Katsapay ko ma, na makapuot matan. Sapay ko mga ron. Uwan gayam, agyaman akin ka ha. Tauray maditi pakpakita ni auntie kan ka. Sikapay tinangipan kan ko na dito'y ospital. Awan ang yaman na, Claire. Agkakaruba tayo. Asino kumapay nga iti agsisinakit, no di da tayong agkakaruba, no apay mat ngamin, asaan pay la makipagnad kada kayo ni Antim. Iti kasta, saan ngagmay sa di balay na? Ay, day tamat nga rod ti kanayon mi nga ibagaken kwa na. Ngam ko na nga asidig kanu mati balay da iti balay mi. Isu asaan na akayat. Asino pa'y kanungay ti agnaid iti balay na, no panawan na. Nasaya at mo, nagsublin ti puot mo. Manang Rubina, kumusta ti Riknam? Ay, nakapsutak pa'y laang ading ko. Alah, manang, agpaimbag ka. Ken mangan ka kadagiti na susustansya amakan, akas kadagiti natangken prutas. Wan, katagyaman na kada kayo Gaputa idisika ti masakit. Pulos asan ka sinarungkaran. Idinto tada kayo. Tinakakaamukin ni Claire anang bambantay kanyak dito ospital. Alah, saan mo na panunutan day manang? Agpaimbag kakit day, tapno makaawid kan. Wan, ating ko. Katapaman na makarwarak dito ospital. Agkidawak iti pamakawan kadagiti karo ba tayo. Nang runakin ni Arnel. Kaputano kasta nga kasapulan da iti kwarta. Kat umasidag da kanyak. Saan ko akayat ida pautangan. Nga uray adda kumamot ipautang ko. Wan manang. Nasaya at mo no agkidaw ka iti pamakawan kadakwada. Gaputa iso dati nakakamo anang ted iti gasto sa diti ospital. Gaputa awanan kami mat ita. Basit laang mati mapaspastrak mi ita iti negosyo may. Wan ading ko. Naibagamot laang kanyak ni Claire. Ada kiti kano kaaruba tinagtitinulong iti magastos dito ospital. Ado nga agpaiso ti kwarta kiti. Ngam naibos mo't laang. Gaputakan ayon ti panagsugsugal ko. Tumulong tayo iti agkasapulan, iti tulong tayo, nulakat takabaulan tayo. Ti managparabor, paraboran to ti Diyos Ama. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin.